Кашниех туять хастарлӑх. Чун телей унпа чухне, юратать ӑна пур халӑх, туртӑнать ун ҫывӑхне. Вӑл камне пӗлетпӗр, сывлӑх, пархатарлӑ, вӑйлӑ ят. Вӑл калать чир-чӗр ан ҫулӑх, ҫын манпа инҫе каять. Сывлӑх сунатпӑр хаклӑ тӑвансем, юлташсем, ентешсемпе йӑхташсем. Пирӗн салам пилешрен те пиҫӗрех, ҫирӗкрен те ҫирӗпрех, ҫӑка пуленчен те тутлӑрах, ҫутӑ ҫӑлтӑртан та ҫутӑрах пултӑр. Ҫынна кура мухтавӗ теҫҫӗ ваттисем. Чӑн та, ӗҫчен алӑ ӗҫ тупать, ӑслӑ ҫын ӑслӑх кӗнекинче йӗр хӑварать. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм вара сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек, кӑмӑла ҫӗклекенӗ пулса ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе паллаштарасшӑн. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ирӗк парсамӑр Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнче пурӑнакан Надежда Анатольевна Феофановӑна 55 ҫулхи юбилейпе саламлама. 1965 ҫулхи ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче пурӑнакан Анатолий Егоровичпа Мария Владимировна Федотовсен ҫемйинче иккӗмӗш пепке кун ҫути курнӑ. Ӑна Надежда тесе ят хунӑ. Ҫемьере пиччӗшӗпе икӗ шӑллӗ юратӑвне туйса ӳснӗ шанчӑк. Надеждӑшӑн ашшӗпе амӑшӗ питӗ хӗпӗртенӗ, мӗн пӗчӗкрен ӗҫре пиҫӗхтернӗ, тирпее вӗрентсе ӳстернӗ. Шкултан вӗренсе тухсан Канашри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ, амӑшӗн тӗслӗхӗпе вӗрентекен пулас тенӗ. 1984 ҫулта диплом илнӗ пике Янкӑлч шкулӗнче пуҫламӑш класс ачисен вӗрентекенӗ пулса тӑнӑ. Ҫепӗҫ те пултаруллӑ хӗре, маттур та пултаруллӑ каччӑ Вениамин Алексеевич Феофанов асӑрханӑ. 1985 ҫулхи авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче тепӗр ҫӗнӗ ҫемье ҫуралнӑ. Кӗҫех вӗсен икӗ хӗр, Машӑпа Алиса ҫуралнӑ. Вениамин Алексеевич пултаруллӑ каччӑ малтанах колхозра шоферта, каярах чукун ҫул ӗҫӗнче бригадир пулса нумай вӑй хунӑ. Хисеплӗ чукун ҫул ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ вӑл хисеплӗ канура пулсан та хурт-хӑмӑрпа аппаланма юратать. Унсӑр пуҫне маттур пулӑҫӑ. Маша аслӑ хӗрӗ вӗрентекен профессине алла илнӗ. Халӗ Санкт-Петербург хулинче тӑрӑшать. Ҫемьеленнӗ, Володя мӑшӑрӗпе икӗ ача ӳстереҫҫӗ. Алиса психологи факультетне пӗтернӗ. Инҫетри Сургут хулинче Эдик мӑшӑрӗпе икӗ хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Надежда Анатольевна хӑйӗн ачисем пӗчӗк чухне куҫӑмсӑр майпа аслӑ пӗлӳ илчӗ. Вӑл ӑсталӑхпа палӑрса тӑрать. Пӗрре мар район, республика шайӗнче тӗрлӗ конкурссенче лауреат пулса тӑчӗ. Вӗрентекенсен хушшинче Раҫҫей шайӗнче иртнӗ конкурсра ҫӗнтерсе хисеплӗ ят илме пултарчӗ. Ӗҫре ҫеҫ мар, килте те питӗ маттур вӑл. Хӑтлӑх кӳртес енӗпе ҫеҫ мар, пахча ҫимӗҫ ӳстерес енӗпе те хастар. Тӑван-пӗлӗшсемпе тараватлӑ, пур ӗҫре те пултаруллӑ. Хаклӑ Надежда Анатольевна, эпир сана 55 ҫулхи юбилейпе пур ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ҫурхи кун пек ҫутӑ кун-ҫул, юман пек ҫирӗп пулма чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан сывлӑх сунатпӑр. Ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен ачусен, мӑнукусен, мӑшӑрун хисепне туйса пурӑнмалла пултӑр. Яту-суму ан чактӑр, тӑванлӑха упрама пӗлнишӗн тав тӑватпӑр. Сан ятупа Александрпа Алена Ильинсем шӑранракан «Манӑн телейӗм» юрра парнелетпӗр. Надежда Анатольевна саламлаканӗсем мӑшӑр енчи пур тӑванӗсем, Феофановсем, Михайловсем, Груздевсем хӑйсен ҫемйисемпе. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр турам, пӗр ана. Эс чун савни мана Тур панӑ пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс чун савни мана Тур панӑ пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс чун савни мана Тур панӑ пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ. Пире ҫут тӗнче парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр, мӑшӑр, юратнӑ та ытарайми анне, хуняма, асанне, тӑванӑмӑр, Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӳткӳл ялӗнче пурӑнакан Ольга Васильевна Евграфова ҫак кунсенче, ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче, хӑйӗн 80-мӗш ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Эпир, чи ҫывӑх ҫыннисем, мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Ольга Васильевна нумай ҫул ялти почта уйрӑмӗнче ырми-канми тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Петр Ивановичпа ҫемье ҫавӑрса, тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Халӗ акӑ мӑнукӗсем куҫ тулли савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ, вӗсем чи пысӑк телей парнелекенсем. Аннене сумлӑ уявпа, 80 ҫулхи юбилейпе пур йышпа савса саламлатпӑр. Пурнӑҫ пуринчен те хаклӑрах, вӑл сан пултӑр ырӑ, вӑрӑмрах, савӑнӑҫ курсамччӗ ытларах, кун-ҫулу телейлӗ пултӑрах, сар хӗвелӗ пӑхтӑр юратса, ҫутӑпа шевле куллен сапса, пурӑн эс пӗр ӗмӗр таранах, ыр сунатпӑр сана юратсах. Аннеҫӗм, санӑн тӗреклӗ ҫунату айӗнче эпир ним шикленмесӗр савӑнса ӳсрӗмӗр. Сан умра эпир ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, пуриншӗн те тав тӑватпӑр, эсӗ пурришӗн чунтан хӗпӗртетпӗр. Тавах сана, аннеҫӗм, пире юратса ӳстернӗшӗн, йывӑр самантсенче пулӑшса тӑнӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗреклӗн утма хавхалантарса пынӑшӑн, кашни саманта хаклама, юратма вӗрентнӗшӗн. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Телейлӗ тата сывлӑхлӑ пул. Кашни кун сан савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Хӗвел шевле евӗр ҫеҫтӗр сан сӑну. Куҫсем телей куҫҫулӗпе кӑна шӑванччӑр. Тус-тӑванусемпе, ҫемьепе савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса кӑна пурӑнмалла пултӑр санӑн. Йышӑнсан илемлӗ юрӑ пӳртен. Ӑшшӑн саламласа мӑшӑру, ывӑлусемпе кинӗсем, сакӑр мӑнуку пур тӑвану. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланар ӑна йывӑр чух юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна. Тек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать теҫҫӗ. Чун-чӗререн хӗпӗртесе эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра. Вӑрмар районӗнчи Тикаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мари Республикинчи Моргин районӗнчи Шуртур ялӗнче пурӑнакан Нина Алексеевна Сусловӑна 65 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1955 ҫулхи ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ колхозра ӗҫленӗ. 1972 ҫултан пуҫласа 1975 ҫулччен Нина Улатӑрти ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗреннӗ. Направленипе Марий Эл Республикине лекнӗ. Унта вӑл хӑйӗн юратӑвне тӗл пулать. Петр Семенович Сусловпа 1977 ҫулхи мартӑн саккӑрмӗшӗнче ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Виҫӗ ача, икӗ хӗрпе пӗр ывӑла ӳстереҫҫӗ. Нина Алексеевна 30 ҫул бухгалтер ӗҫӗнче тимленӗ, хӑйӗн ӗҫне яланах яваплӑха туйса пурнӑҫланӑ. Хаклӑ аннеҫӗм, асанне кукамай, пурнӑҫ кӗнеки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Акӑ ҫак кунсенче санӑн пысӑк уяв, ҫуралнӑ кунна кӗтсе илтӗмӗр. Эпир сана юбилейпе чунтан саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват, таса та чӑн-чӑн юрату сунатпӑр. Вӑрман пек пуян. Уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Еленӑпа Сергей, Татьянӑпа Сергей, Петя мӑшӑрунтан, Данил, Саша, Андрей тата Роман мӑнукусенчен, ҫывӑх ҫыннусенчен, кӳршӗсенчен йышӑнсам ӑшӑ салам. Хаклӑ аннеҫӗм, мӑшӑрӑм, пурнӑҫ лавне тӑвала туртмашкӑн ҫумра яланах шанчӑклӑ тус-юлташ, ҫывӑх тӑвансем пулччӑр. Ҫӗр ҫинчи пур ӑшӑ сӑмахпа чи ыррине сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пирӗн хисеплӗ те юратнӑ пичче шӑллӑм Юрий Гаврилович Яковлев ака уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Авша Кельмен ялӗнче пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑл тӑхӑр ачаллӑ ҫемьере пиллӗкмӗш. Ӑна пурте Юрук тетпӗр. Аннена юратса вӑрми тетчӗ. 1980 ҫулта ялти шкулта сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти 15-мӗш профтехучилищӑна вӗренме кӗрет. 1983 ҫулта ҫав хуларах химзавода ӗҫе вырнаҫать. Заводра лайӑх ӗҫленӗшӗн Юрук тӑваттӑмӗш разрядлӑ электросварщик пулса тухать. Кӗҫех салтака илсе каяҫҫӗ. Икӗ ҫул Казахстанра, Алма-Ата хулинче ҫар хӗсметӗнче тӑрать. Унтан сержант званипе таврӑнать. Ҫартан таврӑнсан Шупашкарти иккӗмӗш треслӑ Су-20 управленине электросварщика вырнаҫать. Авланать, мӑшӑрӗпе пӗр хӗр ӳстереҫҫӗ. Пирӗн Юрок питӗ ӗҫчен ҫын. Ӗҫе типтерлӗ тӑвать, ырӑ кӑмӑллӑ, ҫынна яланах пулӑшма тӑрӑшать. Вӑл пулӑ тытма юратать тата яланах ялта та, ӗҫре те спорт вӑййисене хутшӑнать. Паянхи кунчченех 33 ҫул хушши стройкӑра ӗҫлет. Хулара кашни кӗтесрех унӑн бригади тунӑ пурӑнмалли ҫуртсем, шкулсемпе ача сачӗсем, больницӑсем, лавккасем, тӗрлӗ объектсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӑл нумай хисеплӗ дипломсене тивӗҫнӗ. Эпир Юрий Гаврилович Яковлева 55 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Яланах вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх, ӗҫри ҫитӗнӳсем, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа саламласа аппӑшӗсем, йӑмӑкӗсем, пиччӗшӗсем, шӑллӗсем, юлташӗсем, кӳршисемпе тӑванӗсем. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье тӗрекӗ, тӑван ҫӗре хӳтӗлекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ, ӑнланакан хисеплекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ, ӑнланакан хисеплекен. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫын ялан хӑюллӑ, вута кӗрет, шывра путмасть. Чӑн-чӑн арҫын хастар та ырӑ, тӗрӗс ҫултан вӑл пӑрӑнмасть. Чӑн-чӑн арҫын хастар та ырӑ, тӗрӗс ҫултан вӑл пӑрӑнмасть. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. А эсир Чӑн-чӑн арҫын ӗҫчен те вӑйлӑ, ик аллинче те ӗҫ вӗрет. Ӑна чӑнах чуп тунӑ Турӑ, сахал вӑл пурнӑҫра йӗрет. Ӑна чӑнах чуп тунӑ Турӑ, сахал вӑл пурнӑҫра йӗрет. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Чӑрӑшкас Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Кабаново поселокӗнче пурӑнакан Светлана Васильевна Гаврилова 60 ҫул тутарчӗ. Эпир Александра Степановна амӑшӗ, Коля пиччӗшӗ, Нина акӑшӗ, Али йӑмӑкӗ, Миша шӑллӗ хамӑр ҫемйисемпе ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫра чи хаклине – ҫирӗп сывлӑх, чи пахине – тӑвансем ҫумра пурри, чи пысӑк телей – ачасемпе мӑнуксем савӑнтарни тата ытти ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Ӑшӑ ҫуркуннепе юр ирӗлсе ҫӗн урамри ҫырмасенче шыв сиккипе юхнӑ сасӑпа, кил картинчи ҫӑкасем ҫинче шӑнкӑрчсем шӑхӑрса юрланӑ юрӑпа, ҫурхи хӗвелӗн сарӑ ҫутипе эсӗ килнӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчене. Тен, ҫавӑнпах эсӗ ырӑ кӑмӑллӑ, чуну санӑн ҫемҫе, кулу хаваслӑ, юрра-ташша та эсӗ юрататӑн. Эпир килте пилӗкӗн ӳсрӗмӗр. Ачаш ачалӑх кунӗсем сисӗнмесӗр иртрӗҫ шавласа. Кӑмашри сакӑр ҫул вӗренмелли шкула пӗтерсен ҫамрӑк Светлана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухса Шупашкара каять. Хулари Волжанка столовӑя ӗҫе вырнаҫать. Тӗп хулара хӑйӗн юратӑвне Канаш районӗн каччине Александр Геннадьевич Гаврилова тӗл пулать. 42 ҫул пӗр-пӗрне савса пурӑнаҫҫӗ. Алексей ывӑлӗ аслӑ пӗлӳллӗ специалист, хӑйӗн ҫемйипе Кӳкеҫре пурӑнать. Светлана Васильевнӑпа Александр Геннадьевич мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Ачисем шкулта лайӑх паллӑсемпе вӗренеҫҫӗ, пултаруллӑ ӳсеҫҫӗ. Аркадий спортпа туслӑ, Аня юрӑ-ташӑра хастар. Хаклӑ тӑванӑмӑр, утса ҫитрӗн эсӗ утмӑла, ҫитмелле сан пултӑр ҫитмелле, савӑнса чуптар 80 ҫула, такӑнмасӑр ут 90 ҫула, ҫӗмӗрттерсе ҫит 100 ҫула. Ан хурлан эс, ан кулян. Вӑхӑт иртсен лайӑх самант ҫитсен 60 ҫул уявне паллӑ тума, пӗрле савӑнма эпир сан пата ҫитетпӗрех. Атте-анне пехилӗпе малашне те пирӗн пурте пӗрле пӗр-пӗрне пулӑшса, юратса пурӑнасчӗ. Хальлӗхе вара, савнӑ тӑванӑмӑр, ылтӑнран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, йышӑнсан пирӗнтен юрӑ парне. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех питех ан ыйт-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Чуна уҫса калаҫма чуна ҫывӑх ҫын кирлӗ. Вӑл вара чун панӑ, тӗнче илемне курма пӳрнӗ аннемӗр. Сенкер экран ҫывӑхне Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кивӗ Эйпеҫре пурӑнакан Антонина Павловна Сусметовӑна йыхравлатпӑр. Антонина Павловна, сирӗн ятпа пирӗн кӑларӑмра ҫыру пур. Ӑна сирӗн тӗпренчӗкӗрсемпе мӑнукӑрсем кӑмӑлтан шӑрҫаланӑ. Анне. Ҫак ят чи ҫывӑх, чи чаплӑ ҫӗр ҫинче. Пурӑнать вӑл ӗмӗр сывӑ кашни ҫын чӗринче. Чӑнах та, кам-ха манӗ тӑван амӑшне? Никам та мар, вӑл-ҫке пире ачашласа ӳстернӗ, ӑс панӑ. Кӑмӑлӗпе ӑшӑ, чунӗпе ырӑ Антонина Павловна Сусметовӑна пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Сывӑ пул, телейлӗ пул, сӑн-питӳ ҫийӗн савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ юхтӑр. Пирӗн ачусемпе мӑнукусен сана нихӑҫан та кулянтарас марччӗ, пулӑшса тӑма май тупасчӗ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫамрӑкран ӗҫченлӗхпе, хастарлӑхпа яланах палӑрса уйрӑлса тӑнӑ. Хусанти ветеринари институтне вӗренсе пӗтернӗ, малтан Ҫӗнтерӳ хуҫалӑхра иккӗмӗш комплекслӑ сысна ферминче ветеринари тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Кайран комбайн хуҫалӑхра тӗп ветеринар пулнӑ. 1978 ҫулта Ардалион Васильевичпа мӑшӑрланса виҫӗ ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Пур ачине те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Тӗпренчӗкӗсем экономист, журналист, ача тухтӑрӗ профессийӗсене суйласа илнӗ. 2013 ҫулта пирӗн ҫемьене пысӑк хурлӑх шаккарӗ. Атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Ҫичӗ ҫул ӗнтӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑр пирӗншӗн атте вырӑнӗнче те, анне вырӑнӗнче те. 25 ҫул ытла хуняшшӗпе хунямӑшӗпе пӗр килте пурӑннӑ, вӗсене пӑхса пулӑшса пынӑ. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, аннеҫӗм, кукамай асанне, чун-чӗрере сан яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр, пире пурне те юратупа ӑшӑтса, йӑл-кулӑпа савӑнтарма ан мансам. Пурнӑҫ ҫиппи пӗрре те хулӑн мар пирӗн, ҫавӑнпа кашни самант ҫав тери хаклӑ. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Аннеҫӗм, сан умри парӑма эпир ӗмӗрне те татса пӗтерес ҫук. Тавах сана пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Эпир каласа пӗтермен шухӑшсемпе сӑмахсем илемлӗ юрра палӑрччӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсем пиртен, Николай Ивановпа Алина кӗнинтен, Алинӑпа Надежда хӗрӗсемпе Алексейпе Евгений кӗрӗвӗсенчен, Дима, Даша, Никита, Глеб, Константин, Матвей, Ростислав мӑнукӗсенчен, тӑхлачӑсемпе хӑтусенчен, Соловьевсен, Паймулкинсен, Галкинсен ҫемйисенчен. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци радиокомпани ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Саламлӑ ҫырусене 8 800 201 10 70 номерпе йышӑнатпӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр. Ҫӑлтӑрсем вӑййа тухса Сывлӑм ҫӗр ҫине алса Кантӑкран эп шӑхӑрса Вӑй картине эс тухса Ырсӑлар-и пӗр-пӗрне, йӑл кулар-и пӗр-пӗрне. Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан, Ырсӑлар-и пӗр-пӗрне, йӑл кулар-и пӗр-пӗрне. Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан. Варкӑр ҫил ҫӳҫе уҫать, халӑхран пӑшӑлтатать. Ан вӗҫер телейне тет, Тур пӳрне сан ҫакӑ тет. Юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать. Санпа юнашар чухне, куҫран куҫ пӑхнӑ чухне, юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать. Санпа юнашар чухне, куҫран куҫ пӑхнӑ чухне. Ӗнтӗ шурӑм пуҫ килет, ҫут уйӑх та пытанать. Вӑхӑт иртни сисӗнмест, уйрӑлассӑн туйӑнмасть. Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса.